Une pluie torrentielle, un déluge impitoyable s'abattait sur la canopée dense de la forêt tropicale. L'eau ruisselait en cascade depuis les hauteurs, brisant les feuilles, éclaboussant les troncs sombres, transformant le sol en une mer de boue et de racines. L'air était lourd, saturé d'humidité, et chaque éclair révélait pour un instant la jungle en furie, comme un monstre vivant respirant sous la tempête. Dans ce chaos d'eau et de tonnerre, une famille de gorilles avançait, luttant contre le terrain devenu instable. Le père, immense, au dos luisant sous la pluie, ouvrait la marche. Ses épaules musculeuses semblaient taillées dans le roc, mais ses pas pesants trahissaient la fatigue. La mère suivait, tenant fermement son petit cramponné à son dos. Le bébé tremblait, ses doigts minuscules s'agrippant désespérément à la fourrure trempée, son visage à moitié enfoui contre le cou chaud de sa mère. Le vent mugissait entre les arbres, les branches fouettant l'air. L'orage semblait vouloir avaler la forêt tout entière. Puis, dans un fracas assourdissant, un flot soudain de boue et de branches dévala la pente. Le père poussa un cri d'alerte. La mère tenta de se stabiliser, mais le courant l'atteignit de plein fouet. Ses pieds glissèrent sur le sol détrempé, un instant d'équilibre perdu, et la nature reprit ses droits. Elle tomba, son cri de panique se perdit dans le rugissement du tonnerre. En une fraction de seconde, ses bras se détachèrent, et le petit fut arraché de son dos. L'eau l'emporta, le fit disparaître dans un tourbillon brun et écumant. Le hurlement qui suivit fit vibrer les feuillages. La mère, hors d'elle, tenta de le rejoindre, mais le courant était trop fort. Le père rugit à son tour, un son profond, primitif, né de la peur et de l'amour mêlés. Sans réfléchir, il plongea dans la rivière, luttant contre la boue, les troncs emportés, les remous. Ses bras puissants fendaient l'eau, son regard fixé sur un minuscule éclat de vie qu'il refusait de laisser partir. Il nagea, s'agrippa, se fraya un passage dans le tumulte jusqu'à ce qu'enfin il sente le petit corps entre ses mains. Le ramener sur la rive demanda tout ce qui lui restait de force. Lorsqu'il parvint à une clairière partiellement inondée, il déposa son fils sur une motte d'herbe épargnée, comme une île fragile au milieu du désastre. Le père s'effondra à côté de lui, haletant, le souffle arraché par l'effort. La mère arriva à son tour, trébuchant, rampante, ses mains tremblantes se tendant vers l'enfant. Elle le serra contre elle, le berça, ses gémissements se mêlant au bruit de la pluie. Le petit restait inerte, sa poitrine immobile, ses paupières closes. Sa fourrure, collée par la boue, ne laissait plus deviner la douceur qu'elle avait connue. Alors, le père leva les poings et les abattit sur la terre détrempée, encore et encore. Les coups résonnaient comme un tambour de guerre brisé. Le tonnerre répondit à sa rage. Ce colosse, roi de la jungle, se retrouva impuissant face à la cruauté de l'eau. Autour de lui, la forêt semblait retenir son souffle. C'est à cet instant qu'un homme apparut à la lisière du sous-bois. Ranga Elias. Sa chemise kaki, trempée, lui collait à la peau. Son visage ruisselait d'eau et de boue, mais son regard resta clair lorsqu'il aperçut la scène. Il s'immobilisa, figé par la vision d'une douleur si pure qu'elle dépassait les mots. Une mère pliée sur son enfant, un père frappant la terre, et le tonnerre qui paraissait pleurer avec eux. Elias sentit son cœur es serra. Il connaissait la réalité scientifique. Les mères gorilles portent parfois leurs petits morts pendant des jours, incapables d'accepter le vide. Mais ici, la science ne suffisait plus. Ce qu'il voyait était un chagrin universel, la tragédie d'un amour qui refuse la fin. Il savait pourtant qu'approcher serait de la folie. Un pas de trop, et le père le tuerait. Mais il ne vit pas un monstre, il vit un père détruit. Et dans ses yeux flamboyants, il reconnut cette même prière silencieuse qu'il avait déjà entendue dans la voix d'un homme perdant son enfant. Le gorille se redressa, colossal, et poussa un grondement qui fit trembler la terre. Elias s'arrêta net, leva lentement les deux mains, paumes ouvertes, dans le plus ancien des gestes, celui de la paix. Sa voix, douce et basse, se perdit dans le vacarme de la pluie. Il parlait non pour être compris, mais pour apaiser. Puis, lentement, il posa un genou dans la boue, s'inclina légèrement, tête basse. Le silence s'installa entre l'homme et la bête. La mère leva les yeux. Son regard passa du corps inerte à l'humain agenouillé. SA Respiration Sapaisa. Ses doigts tremblaient encore, mais quelque chose changea, une hésitation, une étincelle d'espoir fragile. Et alors, dans un geste d'une confiance bouleversante, elle déposa doucement son petit sur le sol, tout près d'Elias. Le père s'approcha, massif, menaçant et digne à la fois. Son souffle rauque emplissait l'air, sa force contenue vibrait comme une montagne prête à s'effondrer. Elias sentit chaque seconde s'étirer jusqu'à devenir une éternité. Il s'avança à genoux, les mains trempées, le regard fixé sur le petit corps. La pluie battait toujours, mais son bruit semblait s'éteindre. Dans cette clairière suspendue entre deux mondes, l'homme et les gorilles se retrouvèrent unis par un même vœu, défier la mort. Elias se pencha lentement sur le petit gorille.
La pluie tombait toujours, lourde, impitoyable, martelant les feuilles et le sol boueux. Chaque respiration du ranger devenait une prière silencieuse. Le père, massif, veillait à quelques pas, son souffle profond et rythmé, un grondement constant semblable à un tonnerre vivant. La mère, agenouillée tout près, émettait de petits gémissements à peine audibles, comme si chaque son pouvait raviver la flamme de la vie. Elias posa 2 doigts sur la minuscule poitrine du bébé. Aucun mouvement. Aucun battement. Son cœur sembla se briser à ce constat. Il savait que chaque seconde comptait. Alors, il prit une inspiration, cala ses mains avec une précision chirurgicale et commença les compressions. Le geste était mesuré, délicat, presque irréel au milieu de cette sauvagerie d'eau et de vent. Les palpitations rythmées de ses doigts contrastaient avec la force animale qui l'entourait. Les yeux du père restaient fixés sur lui, des yeux noirs et profonds où se mêlaient rage et détresse. À chaque pression sur la poitrine de son fils, un grondement surmontait du torse du géant, comme si chaque geste humain éveillait un espoir dangereux. Elias le sentait, la frontière entre confiance et attaque était aussi fine qu'un souffle. Mais il continua. Il comptait mentalement. 1, 2, 3, 4. Puis, sans perdre une seconde, il inclina la tête du petit et posa doucement ses lèvres sur le museau froid. Il insuffla de l'air, son propre souffle, sa propre vie, dans les minuscules poumons. Le geste, instinctif, était d'une tendresse bouleversante. Le contraste entre la fragilité du corps et la puissance des créatures qui observaient créait une tension presque insoutenable. La mère s'avança, les yeux écarquillés, ses bras tremblants suspendus dans l'air. Le père fit un pas en avant, ses muscles se contractant, prêt à défendre. Mais Elias ne bougea pas, absorbé par le rythme de sa mission. Kompression. Respiration. Kompression. Respiration. Il ne voyait plus la peur, ni la pluie, ni la menace. Il ne restait que ce petit être entre ses mains, ce souffle qu'il refusait de laisser s'éteindre. Les secondes s'étiraient, interminables. Le silence autour d'eux, pourtant noyé sous la pluie, semblait crier. Elias sentait son cœur battre à toute vitesse, sa vision se troubler sous la tension et le froid. Il continua encore, ignorant la douleur dans ses bras, le goût de la boue sur ses lèvres, la peur qui lui rongeait la poitrine. Puis il s'arrêta. Il avait tout tenté. Une dernière compression, un dernier souffle. Il ferma les yeux. La mère se recroquevilla sur elle-même, prête à hurler son chagrin. Le père leva lentement la tête, la pluie ruisselant sur son visage, ses poings serrés. Le monde sembla suspendu. Et soudain, un son. Faible. Irrégulier. Mais réel. Un petit râle, suivi d'un hoquet, puis d'un tout sautement aigu. Le corps du bébé se secoua, expulsant une fine giclée d'eau et de boue. Son thorax se souleva, trembla, puis s'ouvrit enfin à l'air. Elias se figea. Le père recula d'un pas, abasourdi. La mère, dans un cri perçant, ramassa son enfant et le serra contre elle, émettant une série de sons rapides, une langue d'émotion que nul humain ne pouvait traduire. Le petit gorille respira à nouveau, haletant, ses yeux entr'ouverts sous la pluie. Elias sentit ses genoux céder sous l'émotion. Son visage ruisselait d'eau et de larmes indistinctes. Le père le fixa longuement, un silence lourd de sens s'installant entre eux. Puis, dans un geste lent et solennel, le grand mâle inclina la tête. Ce n'était pas un simple remerciement. C'était un acte de reconnaissance, d'égal à égal, 2 pères réunis par la même victoire contre la mort. Le tonnerre s'éloignait, et le ciel, enfin, s'éclaircissait. Le soleil perça timidement les nuages, projetant des éclats dorés sur la clairière. La pluie s'atténua, laissant dans l'air une odeur de terre, de vie renouvelée. Le père posa sa main énorme sur le sol, juste à côté d'Elias, sans agressivité. Ce contact, presque symbolique, fit frissonner le ranger. La mère, quant à elle, caressait le visage du petit, le berçant doucement. Ses gémissements s'étaient transformés en murmures apaisants. Le nouveau-né, encore faible, leva une petite main vers le visage de sa mère. Ce geste, minuscule et fragile, brisa la tension qui pesait sur tous. Elias resta là, à genoux, observant cette scène d'amour et de renaissance. Autour d'eux, la forêt retrouvait sa voix. Les grenouilles chantaient à nouveau, les feuilles gouttaient, les oiseaux osaient timidement leur premier cri. La vie, obstinée, reprenait sa place. Le père gorille se redressa de toute sa hauteur, son dos étincelant sous les rayons timides du soleil. Il poussa un cri, puissant, immense, qui résonna à travers la jungle. Ce n'était ni un rugissement de colère ni un cri de peur, mais un chant de victoire. Un hymne à la vie. Elias ferma les yeux, le cœur battant fort. Dans ce cri, il entendait l'écho d'une vérité plus ancienne que les mots, la compassion traverse les frontières. La pluie avait cessé, mais dans l'air persistait cette énergie rare, celle d'un monde où l'humain et l'animal s'étaient compris, ne serait-ce qu'un instant.
Quand il rouvrit les yeux, la famille s'éloignait déjà, lentement, s'enfonçant dans la végétation ruisselante. La mère tenait son enfant, le père marchait à ses côtés, majestueux. Elias resta seul, debout dans la clairière silencieuse, couvert de boue et de pluie, mais rempli d'une paix qu'il n'avait jamais connue. Il savait que ce moment resterait gravé en lui, la preuve qu'au cœur même du chaos, un simple acte de courage pouvait défier la mort. La pluie avait cessé depuis un moment déjà, mais l'air demeurait chargé d'humidité. Des colonnes de vapeur s'élevaient du sol trempé, et la jungle, lavée par le déluge, retrouvait lentement sa voix. Les oiseaux appelaient à nouveau, les insectes bourdonnaient, et le vent, apaisé, portait une odeur de terre et de renaissance. Elias restait là, immobile, au milieu de la clairière où la vie venait de triompher de la mort. Il suivait des yeux la silhouette de la famille de gorilles qui s'éloignait lentement entre les troncs encore ruisselants. Le père marchait en tête, sa stature imposante dessinée par les rayons dorés du soleil filtrant à travers les feuillages. À ses côtés, la mère avançait, serrant son petit contre sa poitrine. L'enfant, encore faible, respirait calmement, bercé par les battements du cœur maternel. À chaque pas, la lumière semblait les envelopper d'une aura de paix. Elias inspira profondément. Tout son corps tremblait, vidé de sa force, mais son esprit demeurait éveillé, envahi par un mélange d'épuisement et d'émerveillement. Ce qu'il venait de vivre dépassait la logique, dépassait les mots. Il s'agenouilla de nouveau, la main posée sur la terre détrempée, sentant sous ses doigts la chaleur lente du sol. C'était là, pensa-t-il, que deux mondes s'étaient touchés. Un souvenir remonta, celui de son propre fils, disparu des années plus tôt. Le visage du garçon, ses rires, sa main dans la sienne. Il ferma les yeux, et les larmes, cette fois, ne furent pas de douleur, mais de reconnaissance. Peut-être, quelque part, la vie venait de lui rendre un peu de ce qu'elle lui avait pris. Il releva la tête. Le père gorille s'était arrêté à la lisière de la jungle. Il tourna légèrement le regard vers Elias. Leurs yeux se croisèrent une dernière fois. Pas un mot, pas un geste brusque. Juste un regard, lourd de sens, profond comme une promesse silencieuse. Puis le géant disparut dans l'ombre verte, rejoignant son royaume. Elias resta seul. Le silence, après tant de tumulte, avait quelque chose de sacré. Le ciel, débarrassé de ses nuages, s'étendait d'un bleu éclatant. Des rayons de soleil filtraient à travers les branches, illuminant la clairière où tout avait basculé. Le ranger se redressa lentement. Sa chemise, maculée de boue, collait à sa peau, mais il n'y prêta aucune attention. Il s'approcha du ruisseau encore gonflé, s'agenouilla, et plongea ses mains dans l'eau claire. Le courant emporta la boue de ses doigts. Dans le reflet tremblant de l'eau, il aperçut son visage fatigué, mais différent, comme allégé d'un poids invisible. L'homme qui se regardait n'était plus le même que celui qui, quelques heures plus tôt, arpentait la jungle pour surveiller les inondations. Il avait vu la mort, affronté la peur, et découvert au cœur de la sauvagerie la plus pure expression de l'amour. Autour de lui, la forêt semblait l'envelopper avec douceur. Un singe hurleur lança un cri au loin, suivi du battement d'aile d'un toucan qui s'envola au-dessus de la rivière. Tout semblait vibrant, vivant, comme si chaque être célébrait la résurrection d'un seul petit gorille. Elias prit une dernière inspiration et laissa son regard se perdre vers la direction où la famille avait disparu. Il savait qu'il ne les reverrait jamais, mais leur image resterait gravée dans sa mémoire. La mère au regard tendre, le père majestueux et ce petit être revenu de l'ombre. Il pensa à la force de cette confiance que la mère avait placée en lui, un étranger, un humain, dans l'instant le plus fragile de sa vie. Il comprit alors que la jungle, malgré sa brutalité, n'était pas cruelle. Elle obéissait à une logique plus vaste, celle de la vie, toujours prête à renaître. Il se surprit à murmurer à voix basse. « Merci ». Ce mot, perdu dans le murmure du vent, sembla trouver un écho lointain entre les arbres. Peut-être n'était-ce qu'une illusion, ou peut-être la réponse du père, quelque part dans la profondeur verte du monde. Elias se remit en marche, lentement, les bottes s'enfonçant dans la terre humide. Chaque pas résonnait comme une offrande à la vie. Derrière lui, la clairière redevenait ce qu'elle avait toujours été. Un fragment de jungle anonyme, témoin d'un miracle oublié. Lorsqu'il atteignit enfin le sentier principal, il se retourna une dernière fois. La lumière du matin filtrait à travers les branches, dansant sur la boue et l'eau. Là où quelques heures plus tôt reposait la mort, il ne restait que la beauté intacte du monde. Elias sourit, un sourire calme, presque imperceptible. Il savait que ce jour resterait gravé en lui jusqu'à la fin de sa vie, non pas comme une histoire de peur, mais comme la preuve qu'au-delà des différences, au-delà des instincts, il existe un lien universel qui unit tous les êtres vivants. Et tandis qu'il reprenait le chemin du poste, la jungle, vibrant autour de lui, semblait chuchoter son secret. La compassion est la seule langue que tous comprennent.